Ena Radio Bula dau vakatotoka na itavi se roya, sa dede da qai mai rogoca tiko na domo i Gilman Lasa i Suva ena yakavi vinaka ni Tusiti edaidai, na ika9 ni siga ni vula o Janueri. Vakabula tiko yani vei kemuni na se qai sema vou tale tiko mai ki na dua tale na noda iwase ni gauna vata ena yakavi vinaka ni Tusiti edaidai, na ika9 ni siga ni vula o Janueri. Veikidavaki tiko yani se i vei ga na vanua ni sema tiko mai kina ena yakavi vinaka ni Tusiti edaidai, ka ni marau ni keirau mai veitomani tiko yani kei turaga Yanu Laveti Bale i Suva, dau sema tiko mai Australia. Ka vakavinavinaka vakalevu ni rawa ni da mai veirogoci domo, rawa ni da mai veisemati ena yakavi vinaka nikua. Eda rogo italanoa, sa da na rogo italanoa sara mada me baleta na veiqaravi eratou vakayacora tiko mai yasana ya, mai Australia. Bula vinaka Yanu. Bula vinaka, bula vinaka Yanu. Rawa beka ga ni vakabula vei ira na sema tiko mai ena yakavi nikua, vakamacalataki kemuni tale ga kerekere. Na vakalevu, via vakabula tiko yani vei kemuni na sarasara tiko mai, ni sema tiko mai na yakavi nikua, vei keitou eke, ena ma oti toka na vakasigalevu, tiki na vanua ni vakarorogo tiko mai kina, na veiyasai vuravura, vaka tale mai Viti, mai noda, vakabula tiko yani ena tiki ni gauna vinaka. Taumada na vakamacalataki ni au, na yacaqu o Laveti Bale i Suva. Au cavutu mai na koro na Tokalau ena yanuyanu o Cicia, ena yasana vakaturaga o Lau. Totoka. Na vakalevu. Vinaka. Sa vakacava mada na balavu ni gauna ni sa lai veiqaravi tiko kina mai Australia? Vinaka Una, au sa qai yaco mai qo vata tu na ikatolu ni yabaki. Na noqu gole mai vakacakacaka ena porokaramu na NEC, ka ni keimami gole mai kina. Tolu na yabaki? Sa ikatolu ni yabaki qo? Ikatolu ni yabaki sa lako kina qo. Vakarau tekivu qo na ikatolu ni yabaki na vula Fepueri, na Fepueri sa tekivu kina na ikatolu ni noqu yabaki. Na neimami lako mai vaka NEC. Keitou gole mai ka ono ni batch. Na gole mai na itikotiko qo i Wagga, e vitu na batch. Sa lako tiko qo na vitu na, vaka me vitu na batch, na ilakolako ni gone ni Viti. Oi. Gole mai na ikaono ni batch. So tale sa liu mai vei keitou. Qai lako na ikaono. Kemudou ka ono? Keitou ka ono ni lot neitou biubiu mai ke. Oi. E dua na batch ya, e rawa ni lewe vica? E tautauvata ga na iwiliwili ena dua na batch? E duidui na iwiliwili na vei batch, so e sivita na drau, so e lailai sobu mai na drau, na vei batch, na vei batch e duidui. Sa dina. Yalewa, tagane? Io, lako vata na yalewa, so tale ga vei keitou tu na, era na marama, na yalewa, vaka tale ga kina na turaga, na cauravou. Mami lako vata tiko mai na ilakolako. Totoka. Vakamacalataka tiko mai o talatala na macawa sa oti, ni levu ga na turaga era lako ga yani na tabana ni lai veiqaravi ena abattoir. Ia, o ira na marama era gole tiko mai qori na tabana cava soti era lai veiqaravi kina? Na ka ira na gone yalewa se ira na marama era tiko na ni qo i Wagga Wagga, keimami veitokani tiko, keimami cakacaka vata tiko ga ena abattoir. Era qarava tiko, io, ena cakacaka ni keimami qarava tiko na turaga, era qarava tale ga na marama ni Viti, se na gone yalewa ni Viti. Ena cakacaka keimami qarava tiko. Totoka. Kena ibalebale, o kila ni a dua na ka veitalanoataki vakalevu na, kila na yabaki sa oti ni levu era gole yani vaka oya. Kila vaka e sega soti beka, e vaka me lai kidacala na, era lai kidacala ena levu ni cakacaka se na bibi beka ni cakacaka, e lavaki tiko vei kemuni mai yasana qori. Oti ya sa qai lako tale tiko na veitalanoa ni de dua ena vinaka cake beka me dau caka ena orientation mai Viti, me rawa ni vakamacalataki vei kemuni ni vuli beka ena vuku ni cakacaka ni bera ni o ni qai gole yani Australia. Dina beka ya se sega, cava beka na nomuni rai qo? Au taro yani qo, marautaka ni daru veitalanoa baleta kemuni dua sara ga vei ira na gole mai, na lako yani ena ilakolako vaka oya, e? Na ka na, au mada na noqu neimami lako mai na batch au lako mai kina, na ka kece sa tukuni rawa tiko mai, vakamacalataki rawa tiko mai na ka ni mai sotava, na cakacaka cava iko na lai sotava. Vaka mada na na lavelave, e dua na kena ivakaraitaki qo, na lavelave, nomu lavelave, na position iko mo duri kina, e vakaraitaki vakayadudua kece bera ni keimami gole mai. Na cakacaka me keimami qarava. Baleta keimami qai lako mai, sa keimami kila tiko na cakacaka cava na keimami na mai qarava, na kena bibi, na ka kece ya keimami na mai sotava na gauna keimami cakacaka kina. Totoka. Ia ni sa kila mai vaka oya, cava mada nomuni rai, dou sa yaco yani, eso e kila baleta ni e dua na ka meda na kila, me tukuni mai vei keda, qai dua tale na veitalanoa ni da sa lako sara ga yani, da sa qai lai raica, da sa qai lai cakava, e. Cava mada na nomuni rai, eso beka e duatani na nodra vakanananu tu yani, e sega ni vaka me ra lai kidacalataka beka na bibi ni cakacaka, se sega? Io, au vakabauta eso e dui tu na nodra vakanananu ena draki ni mai sotava, eso e vakasauri. Eso e dina mada ni sa keimami kila tiko mai na cakacaka keimami na mai tu kina. Eso e sega sara beka ni namaka ni vaya na kena bibi. Ia eso e sa lako tiko mai ena dua na inaki. Ka ra kila ni se mani vakacava na kena bibi kei na kena dredre, e tiko na inaki, na ituvatuva e lako tiko mai kina. Ena tu vua o koya me na sotava na veika kece na lako curuma ena lako ni cakacaka. Totoka. Ia, nomudou lako yani ya, au kila ni o kemuni ni lako kece tu yani ya, lako sara tu ga yani ra biuta yani na matavuvale, o ira na matavuvale ra tu yani Viti. Ka au a rogoca na sa qai vovoleka toka ni cava na yabaki sa oti, ni yabaki oqo era vakatarai kina se sa na rawa beka ni o ni cakacakataki ira na nomuni matavuvale me ra lako yani, ra laki tomani kemuni ena vanua ni cakacaka oqori, e. Sa vakacava tiko mada na veitalanoa oya? Na vakalevu, ia, au kila ni dua na bolebole levu qori vei na vakamatavuvale tu mai Viti, keimami lako tu mai cakacaka i ke. E dua na ka vinaka, Una, ni keimami lako mai, keimami lako vata tiko mai ena neitou tiko mada qo i Wagga. Dua na veitokani vinaka, na mai veitokani kei na gone ni Viti keimami tiko i ke. Sa ra tiko rawa i ke eso ko era liu mai. Vei kei na neitou batch mada keitou ko era liu mai. Era sa biuta toka dua na ivakaraitaki vinaka ena vanua ni cakacaka. Se lako ena vanua ni cakacaka ena veimaliwai. Rawa ni keimami qai lako mai keimami na muri mai. Sa ra biuta rawa toka o ira na liu mai e dua na ivakaraitaki vinaka ena vanua ni cakacaka. Keimami sa mai vakamuria ga na veika ra sa biuta rawa toka o ira na liu mai, e. Dua na kena vakaraitaki vei ratou na liu mai vei keitou. Na gauna oqo sa ratou lade tale o ratou ena dua tale na visa. Sa sega ni visa ko keitou gole mai kina o keitou. Oqo sa qai kena imatai beka oqo i Wagga me kena isevu vei na neitou, vei na gole na dua tale. Me sa dolava na katuba ki na dua tale na, ki na itikotiko tudei, e? O, e gaunisala ivakatikotiko tudei i Australia. Gaunisala koya, io. Oi. Skilled work, e? Io, ni vaya e cava e vakatau vei kemuni, vaka e tukuni mai, oi sa tiko na visa qo, e rawa ni o ni na vakalewe fomu kina, ia me na tiko na ka qo, qo, qo. Se vakacava beka na kena ilakolako? Ena gauna oqo, eso vei keitou na gone ni Viti eratou tiko qo, sa ratou tiko qo na matavuvale, sa ra tiko qo na gone, sa ra tekivu lako mai. Vei keitou mada i Wagga Wagga, e vica na vuvale qo sa ra lako mai o ira na lewe ni vale, sa ra tekivu lako tale ga mai na gone. Sa dua na ivakaraitaki vinaka vei keimami mada na raica tiko yani na toso sa lako tiko. Dua na ivakaraitaki vinaka sa vakaraitaka tiko na ira mada na liu mai vei keitou, e. Na sa laurai tiko na sa tekivu tadola tiko mai na katuba eso. Na gauna oqo sa ra tiko ke era so mada ga na vuvale era via gade mai. Era mai vula tolu, vula va, sa ra tiko qo, sa ra gade lesu tale i Viti. Sa dua na itukutuku rogorogo vinaka, e? Ia vei kemuni na, vei kemudou mada ka mada, kemudou na nomudou batch, dou sa lai toka qori, na tolu na yabaki qori, kemudou e vakacava na kena ilakolako, oti ya rawa ni o ni gade i Viti ni lesu tale mai? Io, na neitou visa e rawa ni o gade i Viti, rawa ni mai cakacaka, o lewa na gauna ni nomu livi, o rawa ni livi kina, gade. O yau sa gade oti tale mai na yabaki sa oti, tale gade i Viti. Livi lesu tale mai. Kemuni na gone ni Viti, tiko e gauna ko rawa ni taura nomu livi, ko rawa ni lako i Viti. Se dua mada na weekend, iko via lako, iko lako i Viti, lesu mai. E sega ni dua na ka e tao kina na lako ya kina i Viti, lesu tale mai. Totoka. Ia na kena rawa na visa, me rawa ni o ni qai vakaitikotiko tudei kina, e, permanent residence, e vakacava mada na kena ilakolako ya? E vaka me vosoti au. Io. E cava, e vaka e tiko ga na yabaki, na balavu ni gauna mo ni na tiko kina i keri me rawa ni qai, ni bera ni qai rawa ni soli yani na visa oya, dola vei kemuni na visa ya. Se au kila, vakadodonutaki au mada ke au cala, Yanu. O ira na dauvuli, au a dau rogoca tu ni o ira na lako yani ira na gonevuli, e rawa ni ra lai yabaki 2 ga, sa rawa ni ra vakalewe fomu me baleta na nodra, sa rawa ni vakaitikotiko tudei se permanent residency Australia, e? Yabaki 2. Ia vakacava mada o kemudou? Na kena ilakolako na neitou, keitou, keimami lako ka mai dua ga na visa, e? Dua kece ga na visa. Ia na gauna oqo, o ratou na vica na, ratou lewe vica na batch qo, ko ratou sa liu vei keitou. Sa ratou cakava oti na nodratou skill assessment, sa ratou assess-taki oti na vanua ni cakacaka, sa pass-taki ya, ratou lako na kena curuma na kena veitarogi, ratou sa tiko qo ena dua na visa na 408. Koya sa vaka me katuba ki na kena lai soli vei iratou na ivolatara ni lewe ni vanua, vakaitikotiko tudei. Sa dina, kena ibalebale ya oti qori mo ni, e tiko na vuli, na veika eso mo ni na lako curuma, ni na dabeca na veitarogi, qai rawa ni na soli na visa ya, e? Io. Totoka, totoka vakaoti. Cava mada na nomuni rai, na ni sa biu, ratou biu toka yani na veitinani, sa mai yabaki 3 qo, kila ni dua na ka e dau vakilai vakalevu, ka rawa ni tukuna yani e dua ka biubiu mai, sa mai sasagataki na bula i valagi, na galili ni bula, e? Vakacava mada o kemudou i sana qori, au kila ni dua na ka vinaka mada ga yani, o ni gole vata yani vakailawalawa, e, na batch, e? Koya e rawa ni vukea tu beka na tabana ni bula galili, e? Se cava beka na nomuni rai? Na vale, na vuna keitou mada i Wagga, na dua na ka keitou taleitaka ni keitou lako mai sa ratou toka e lewe vica ko ratou bau via mai tekivuna toka na lotu, ko e veitauri toka na neitou tiko qo i Wagga Wagga. Keitou yavataka toka, keitou qai lako ga mai, keitou qai mai sema. E dua na vanua vinaka ni keimami mai veitokani kina na lotu, sega wale ga ni keimami qaravi Kalou, e maucokona tale kina na neimami veiwekani, na neimami dau veitokani voli. Ka ga neimami tu mai Viti. Ka ga tu mai Viti. E ka e dina ni tiko na vuvale, ia sa bau vukei keimami toka na neimami bula ni veitokani, e vakacakacaka vata. Dina mada ni ra tu yani na vuvale mai Viti. E dua na bolebole levu. Ia e sega ni vakoya na neimami dau gole i Viti, keimami raici ira na neimami matavuvale, keimami lesu tale mai. Mai tomani tale na qaravi tale. Cakacaka. Totoka. Vakacava na maroroi lavo, e rawarawa na nomuni maroroi lavo ni o ni mai tiko vaqori, na, o kila, kemuni cava ni saumi vale tale ga, se na ka kece ya sa saumi kece tu yani? Baleta niu kila ni oti ya qai vakau na ilavo i Viti, e? Rawarawa beka nomuni maroroi lavo i keri se sega? Cava beka nomuni rai? Au kila ni da duidui tu, e? Na neimami tiko i ke keimami saumi vale tiko. Oi. Keimami dau dui tu ga na neimami dui vale, keimami biu kina, keimami wasewase a rua, a tolu, dua na vale. Oi. Keimami vakalalai na kena isau. E saumi na veimacawa, keimami na maga dau mai Viti saumi na veivula na sau ni rent. Au qai mai raica tiko ni rubitaka ni saumi veimacawa na vale. Io. Io. Au sa dau vakasamataka au na lako i Australia, io niu vakasamataka ga na saumi vale vakamacawa, au vaka meu vuturi vasauri, e? Ni sa na tiko na, mo na biuta toka nomu ituvatuva vakailavo, ni o kila tiko ya, e? Ni o na saumi vale tiko vakamacawa, e? Ia vinaka ni dau lewe vica, e? Saumi na vale, saumi na livaliva, saumi na wai, saumi na gas, saumi na sasamaki, ira na mai kotiva mada ga na compound, ni ko na sauma tiko na musu tiko na kemu isau na ka kece ya. Sa dina. Tiko na ka e vako i vale. E sa toka vinaka na ka, e sa toka tale ga na ka e dodonu me qaravi kina, e? Na veika me qaravi kina, me tiko sa dau tu mai noda. E dau na sega qori sa sega, e. Saumi tiko vakamacawa na veika kece na Australia, o, me de Australia. Io. Sa na tau ga kea na vosavosa ya, toso cake na ua, toso cake na kolokolo. Ia, vei ratou na, ko ratou na neitou ya, ko ratou sa lako na 402, e? 408, 402. Ko na visa ya, ko ratou ga na ratou sa toro, na ratou kina na visa ya, ko ratou sa na rawa ni vagalala mai na vale ko ya tiko vei na kabani tiko kina. Ko ratou sa rawa ni ga na vale ratou na lako kina, ratou sa na lewa na vale ratou tiko kina. Sa na sega ni tiko, keimami okati tiko vei na dua na kabani. Sa dina. Na kabani ko ratou na vale. Keimami qai tiko ga kina ni mami tavi ga me keimami maroroya na vale. Ni sauma na vale ni maroroya. Sauma tiko, maroroya. Io, ratou ya, ratou na lako ya, sa sega ni vale ni kabani, e? Baleta ya sa dua tani. Io. Sa dua tani tale ga. Dua ga na nodratou vale ratou ni tiko kina, e? Vaka so sa na vakamatavuvale, era sa na tiko ga vaka ira. Dina. Na sega ni ka tale na kabani me kataki ira, baleta sa dua tani na visa e tiko kina, e? Dina ga ni ra cakacaka tiko ga ena kabani. Se ra cakacaka tiko ga na kabani vata ga ya? Dina ga ni ra cakacaka tiko na kabani. E tiko na kabani ko keimami mai cakacaka kina, qai tiko na vaka na, na tiko na RWM. Na Regional Workforce, e? Koya e protect tiko vale, na kena valenivolavola. Tiko tani ga koya e qaravi keimami na gole mai na PLS, e? Kena ibalebale. Koya, koya na vaqara na vale na, tiko tani ga na kabani ko keimami lai cakacaka kina. Sa dina. Vinaka, vinaka vakalevu. Totoka na italanoa, Yanu. Dua tale beka na ka o ni via talanoataka vei ira beka ka ra, se ra sasaga tiko me ra gole yani, se ra sega tiko ni ra se vakadeitaka na vinaka beka me ra lako yani se sega, se ra lomalomarua tu beka. Cava mada na nomuni rai, cava beka rawa ni nomuni vakasala vei ira? Kemuni sa lai yabaki tolu toka qori. Na vuli, vei kemuni ga na noqu itokani ni vakarorogo tu mai na program vinaka qo, na Radio Bula Duavata. E vei ga na vanua ni vakarorogo tu mai kina, ke tiko beka nomu tuvatuva, na vanua ko gole kina, na vanua nomu cakacaka. Kemuni mada na gole mai vaqo, me tiko na nomu ituvatuva, na vanua ko lako mai kina. Sega ni rawarawa tiko nomu biuti tu na nomu vale. Mo lako mai baleta ni tiko na nomu ituvatuva. Mo mai qarava me sotava kina nomu ituvatuva na gauna mo lesu tale kina. Se na vanua tuvatuva cava tale o na lako kina. And me tiko na nomu ituvatuva. Me tiko na nomu ituvatuva ni bera ni o qai lako. Mo kakua ni o qai lako tu, o qai lai lako tu vakaveitalia na dua ga na ilakolako o sega tu ni tiko na kena ituvatuva, au vakabauta ni na sega ni taucoko sara. Na vakavuna ga na nomu rawa ni lako mai, sotava na dredre, sa rawa ni o suka tale. Se o sa biuta na vanua ya, o rawa ni vaqara tale e dua tale na cakacaka. Kevaka e tiko na nomu ituvatuva, mo muria tu ga na ituvatuva ya. Muria tu ga na nomu ituvatuva. Dina mada na levu na veisau eda na lako mai, eda na raica i ke, eda lako mai, eda kakua ni kauta tani na nomu ituvatuva. Na kena ikarua ga na nomu vakaliuca tu ga na Kalou ena nomu bula. Kila ena gauna e dua na usutu levu ni noda bula, ena vuku ni noda qaravi itavi. E vukei keda vakalevu na noda dau qaravi Kalou ena noda cakacaka. Keitou mada na cakacaka tiko i ke, vakavinavinaka ni keitou sema vinaka tiko na neitou tukutuku ni lotu i ke. Keimami mai tekivuna ga dua na tekivu lotu ga na dua na vale. Ratou tekivuna qo, gauna qo sa ratou dua na turaga ni valagi sa solia na nona vale ni lotu. me keimami sa lai vagataka na gone ni Viti. Keimami tiko na itukutuku qo e Wagga. E dua na itukutuku marautaki ya. E vukei keimami vakalevu kina. Koya ga ya, o Viti ga na kena vakalevu tiko ga na Kalou, na vanua vulagi eda dui tu kina, se tiko i Australia, se mai Amerika, se mai Viti. Dina. Viti na veitokani, io. Ni usutu tiko na noda bula sa i koya na noda marau tiko ga na noda veiwekani kei na noda Kalou. Na vakavurea tiko na vinaka. Ena taucoko tale ga na nomu ituvatuva ena veisiga ni mataka. Dina, dina taucoko. Vinaka vakalevu turaga Yanu. E cava e vaka au a rogoca na dua na gauna ya ni so era lako yani, oti ya sa ra lai biuta na cakacaka era gole yani kina ka ra sa lai toki tale. Ra lai vaqara cakacaka tale se sa ra lai kunea tale so na cakacaka. E dina beka ya? Io, e so era lako mai era toki ga, era biuta ga, era na vanua era lako kina na ruku tiko ga ni RWM. Porokaramu vata ga. Ia, veisau ga na vanua me ra lai cakacaka kina. E so era veisau na vanua era cakacaka kina. E so era veisautaka sara na nodra, e so qo sa tiko na construction. Era lako mai na network, sa mai era toki kina construction. Ya na nodra lewa ga vakataki ira? Ia, na nodra lewa. Ia sega ni vakaleqa na nodra visa ni ra mai toki vaya? Sega ni vakaleqa na nodra visa. Sa dina. Vinaka vakalevu. Vakacava na otioti ga ni noqu taro, na kila ga na veitalanoa da rogoca tu na bula ni matavuvale, na kena sa lai leqa beka na bula ni matavuvale, e vakacava na nomuni rai e yasana qori vei kemudou mada? Au kila ni o ni sa lewe levu sara na gone iTaukei, ni sa gole yani i Wagga, e? E cava beka na nomuni rai? Levu na matavuvale e se dei tiko ga, se so, levu e sa lai kavoro ena vuku ni vaqo qori, gole yani, galili na bula, se sa lai levu beka na veimurimuri? Na vakalevu, kila ni leqa kece qori, so na vanua era sotava tiko. Na draki ni bula qori. Vei keitou mada e Wagga, au se sega ni taura rawa e dua, au se dau rogoca ga noqu sa qai lako mai. Se bera ni noqu tiko qo, se bera niu raica e dua me vaqori na ka e saravi. Io. Sa dua na tukutuku rogorogo vinaka qori. Ni basika so na leqa vaya, e dodonu me da lako yani da lai veivuke kina, tiko kina noda itavi, e sega ni dodonu me da raica e so, sotava so na leqa vaya, sa da na laiva tu ga, da na tala. Noda itavi da na vukea, baleta ni sega ni rawarawa, baleta ni da mai cakacaka tu ena vuvale mai Viti. Ia. Eda rogo talanoataka tiko e so era sotava, e mosimosi toka baleta ni tiko na vuvale mai Viti. Dina taucoko. Vinaka vakalevu. Dua tale beka na ka ni veiwasea, bera ni mai cava na nodaru veitalanoa ena yakavi nikua? Vinaka vakalevu sara, au via cavuta tiko ga na vakavinavinaka ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu na nomuni gauna, e rawa ni mai dua tale na talanoa lekaleka ena vanua oqo Wagga Wagga. Tiko sara na loma ni colo, e yawa toka mai waitui na vanua keimami tiko kina. Oi. Io, me via toka na maliwa ni koro levu o Sydney vata kei Melbourne. Io, toka e loma ni vanua na itikotiko. Rauta toka ni 400 vakacaca na kilomita e ke i Sydney. Rauta tale na kilomita e ke i Melbourne. Na kilomita na yawa ni vanua e tiko kina na vanua oqo. Io. Kena ibalebale dou toka e loma ni vanua, e? Toka e loma ni vanua. E siti levu duadua ena loma ni vanua oqo na yasayasa vaka na region o Riverina, e? Na itikotiko o Wagga. Io. Sa dina. Vinaka. Gauna cava tale sa na ratou kele yani na batch ka tarava? Dou kila? Na gauna oqo, se lako tiko mai o ratou na vo ni Pasifika, se cegu tiko na o Viti, se lako tiko mai qo o ratou mai Kiribati, o Kiribati, o Papua New Guinea. Sa ratou qai lako. Veimaliwai tu qo kei ira na Pasifika, se wale ga ni keitou na gone iTaukei. Keimami veimaliwai tu qo, e cakacaka tiko kei ira na gone Pasifika. Sa dina. Se bera tale tiko ni tara e dua na kena macala, na batch cava tale e tarava. Gauna qo se yaco tiko na batch vitu, na gone ni Viti. Se ra lako tiko mai qo na gone ni Pasifika. Sega tale ni tara na gauna cava tale beka na qai vei ira tale mai kina na batch tarava. Totoka, totoka vakaoti. Vinaka vakalevu, Laveti Baleisuva oya, da mai rogo italanoa tiko ena vuku ni veiqaravi ena vuku ni porokaramu na NEC, ka ra gole tiko kina vakalevu na luveda, na ganeda, na tamada, na tuakada. Era gole yani ka ra sa laki qaravi itavi tiko mai Australia. Vinaka vakalevu turaga Yanu, vakanuinui ni na dua tale na gauna qai dua tale mai na bulago mai yasana qori. Vinaka vakalevu sara. Sa vakanuinui vinaka tu yani, kalougata tiko na veiqaravi. Kalougata tiko, vinaka vakalevu.